Sallallahu alaihi wasallam, "Aynani la tamassahuma an-nar, aynun bakat min khashyatillah, wa aynun tahrusu fi sabilillah." Dowa timan a mata a di dn matikaan a apoy sa magko. Aya maito na apiya so apoy na nakasurrender. Aya maito na so apoy sa naraka Jahannam. Oto ba so manga mata a nakaoliyang sa gilk sa Allah. Aya maito na minigis so lono mata iran sabap sa kano gilk iyan sa Allah. Wa aynun tahrusu fi sabilillah. Ino so mata a initodayo atawa ka initiyakap sa kano gabkan a lalan sa Allah. Aya pd tano na lalan sa Allah na iknan ka aya kapnggabk santo i ndo ka mabantog atawa ka ndosa. Ogaid na sabap sa kano lilini ngka atawa ka so palitiyaran ka kano Allah. Na niya ba siya tano pamanan na tabo sa maghfirah. Aya maito na so ikadowa marhala min marahilir Ramadan. Siya tano sa maito a ikadowa a pangkatan, linmodep tano sa kano maghfur. Aya maito na so kapagampon o Allahu Ta'ala sa kano dosa no manga ummat i Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipos tano so rahmah, aya maito na igana sa ikaisa, taman sa ika-10, na anto ba binadtowan sa rahmah, masla a limo, kapiya so manga malaikat, na amay ka smaban dn so hilal, aya pasabontal iyan na mana porma na langgaman, na makalsing dn so manga malaikat sa kapiya na ginawa niran, sa aya niyan makalsing, tuba li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman adraka shahrul Ramadan, shahrul rahmah, shahrul maghfirah, shahrun yudha'afu fihil a'mal. Makapananawag so manga malaikat kano pagalitan o langit nando so lopa, sabap sa kano kapiya no ginawa niran. Kagiya na so manga malaikat, amay ka aya makasogat kano manga ummat i Muhammad sallallahu alaihi wasallam i mapiya, na di siran pngganggan sa kapiya na ginawa niran. Ka masla i inam iran sa madakl i matangga prani iyan roo sa sorga, sabap sa kano kinaoma no mapiya, aya maito na so oran-oran o Ramadan. Bnar ka niya tano sa oran-oran a maghfirah. Ba makotan tano niya manga osod sa tiyan. Apiya kaya magaan ka di tano makatolog. Skami na magabi mama, da kapkatolog ami. Aya mi sa pogay bon dn i nasama on. So aya mi sa pogay ba niya, na siya tano ba, bagi pdn i da taman a magaga tano kagiya niya ba i oran-oran a niya ba i posisya tano kano akhirat tano. Siya tano ba i pmbobos so langolangon o manga gayabkan kagiya aya nin sabap na ad'afan mudha'afa. Langon a gayabk tano siya a ptaktakpn sa kano niya ba a oran-oran, shahrun du'a, niya ba so oran-oran a ptarimaan o Allahu Ta'ala so du'a, shahrut tawbah, so oran-oran a ipanawbat o Allahu Ta'ala siya sa kano oripn in a nalimban, shahrun fihi nasr. Siya ba so kinataban o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fiha, siya ba na tabo. Magitan i kinambonoa sa Ghazwatul Badr, kinambonoa sa, kinakowa sa Makkah, na niya ba i nataboan in na oran-oran a niya a oran-oran a Ramadan. So manga taw a nayasay kano magabi, sabap sa kinatahajjud, kinambantay sa Lailatul Qadr, atawa ka sabap sa kinambantay sa kapiyakin'g sa muhadara, na amay ka maso skaniyan na katolog siya sa kano mayamag, sa aya sabap a kinatolog iyan, na nayoga skaniyan makikin'g, nayoga skaniyan bantay sa Lailatul Qadr, na bariin o Allahu Ta'ala so tolog iyan sa ibadah, bariin man o Allahu Ta'ala so kapndari o bok iyan sa tasbih, sabap sa kano kapndari sa aya nin, sa kano dayo o magabi. Niya ba oran-oran, na langon a gayabkan tano siya na ad'afan mudha'afa. So kapangontol tano sa subhanallah, na mana kapamoya sa satiman a kayo, iyo sa akhirat, a so oto ba a gay a da dn masiyong, aya tabiya na kababaan na aras, aya nin kasira a kayo, aya na tharoon o Nabi, yasirur rakibu fi dhilliha 500 amin fid dunya, amay ka kon so oto ba a kayo, na 500 ragon i katayapa so korayon, na sabap sa kano sayan ta kano timpo no Ramadan, so kinasojod ta, so kinapanaraka ta, so kinapaboka ta, atawa ka so kinapangontol ta sa kano subhanallah. Igira kami oto, na pamakotan tano iniya, ka aya kon dn mapiya a kasndit, khairun nadamati nadamatil ula, wa sharrun nadamati nadamatil akhirah. Makasandit tano so manga sahaba, amay ka makatinggomar i niya ba a owan-owan a owan-owan a Ramadan, na sangat i kapiya na ginawa niran. Kagina niya ba so olan-olan a madakl i manga gayabkan a siya o ba kapakayan. Maana opama na kapowasa sa parado. Maana opama na katarawih. Kambantay sa Laylatul Qadr. Laylatul Qadr anan na nakatharoon a labi san sa Qur'an. Ngin i hikmah ka nakatharoon a labi san sa Qur'an? No Laylatul Qadr anan na namba i masla a limo i inenggay o Allahu Ta'ala sa rktano. Ka ipnggaos tano kano manga naona a manga taw a manga endo i omol. Maana so Nabi Allah Nuh, na ka-1000 ragon i omol, na ka-900, na ndo na ka-50 ragon a pndaawa. So Nabi Allah Ayyub, na kalabi 400 ragon i omol. Na sktano na aya tano bo omol na pagaritaan a 67. Pitharo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittina wa sab'in." Aya bo omol a ummat i Muhammad a kadadaklan, aya maito na kajaridan, na pagaritaan a 67. Makasoat ka sa 80 na bonus bo into. Aya maito na kna giyan marakl i taw a makapagomol sa maito. Taman sa makasoat ka sa 100 na bonus. Ogaid amay ka 130 na kna dn bonus, ka bonus dn i resulta niyan. Namba i kapamakot tano sa kano niya a owan-owan a owan-owan a Ramadan. Kagina ka maito na nggangkos tano sa aya tano focus na pantag sa siyam, aya maito na kapowasa. Kagina da pn mo mi Laylatul Qadr sa siya kano final, aya maito na a labi a mapiya. Kna aya niyan na i da qadr siya. Ka aya man pd a qadr, yuqaddaru fihal umur. Niya ba so kabagoto o Allahu Ta'ala sa kano langon o manggolawla oto. Ilay ka san sa Qur'an ka nakatharoon a awid i qadr. Paganay a kinatharoon o Allah, qala ta'ala, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Ikaisa. "Wa ma adraka ma laylatul qadr." Ikadowa. "Laylatul qadri khairun min alfi shahr." Aya niyan maana na nakatharoon a awid i qadr. Tig o manga ulama, so isa oto a qadr na iganat sa kano ikaisa a kasbang o owan-owan o Ramadan, taman kano ika-10, na bagoto gon o Allahu Ta'ala sa ngin i manggolawla oto siya kano tomondog a ragon. Ikadowa oto a qadr na anda i kasoat iyan sa ika-10 ka kolong, taman dn kano ika-20, na anto ba na bagoto gon so Allah. So ikatlo oto a qadr na iganat kano ika-21, ika-23, ika-25, ika-27. Ogaid na niya ba i labi a afdal, niya ba i labi a arjat ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siya kano akhirul awasir, siya kano akhirul awasir, na ron dn ba opama na pamokaon so pamilya, inotan iyan dn so sagotan, siya kano akhirul awasir. Aya niyan maana siya kano last a ika-10. Na siya sa kano kapowasa. Mbitiyaran ko siya kano sa ngin i masla a katagan iyan, na ndo manggonan iyan i pitharo a kapowasa. Number one, amay ka so taw ka mipowasa na sababun li bu'd anin nar. Namba i pakapatang ka kano taw sa kano naraka na sabap sa kano kinapowasa. Pd kano kasabapan a ikatangkan ka. Oman ka powasa sa kagabian na pakatangka ka kano naraka, sabap kano kinapowasa ngka sa aya ngka kawatan, na 70 ragon i pagaritaan ka kano naraka, oman i kagabian a kinapowasa ngka, na nggikangan ngka o makapowasa ka sa 29, atawa ka 30 ragon, atawa ka na ka-10 ragon dn i kinapowasa ngka, na ka-20 ragon, na ka-30 ragon, na mawatan ka dn sa naraka, na aya kokoman, amay ka mawatan ka sa naraka, na aya ka masikan sa sorga. Kadowa ka klasi i kanggolawla o taw sa giya na hari kiyamat. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ino sa sorga, adn sa naraka, adn sa sorga, na tamboman oto pndasayan tano, pzambayan tano, pphowasa tano, papnggoka tano, pagkandoli tano, pagkaagi tano, pagomra tano. Ka aya tano kaanda sa Allah, na ndo tano di makanaraka, na ndo tano makasorga. Namba i doa anan san sa Qur'an, namba i pagapasan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Inipamandod o Allahu Ta'ala i namba i pangnin tano a aya niyan maana a pinakamapiya a manggolawla o taw na mapiya i ginawa niyan siya sa doniya, na mapiya pn i ginawa niyan roo sa akhirat, sarta na di makanaraka. Na da dn i mawan Apiya pn o miyapr ka iran mo na kapiyanan sa doniya, amay ka makanaraka ka. Kapat timan i mambatara taw siya sa doniya. Ikaisa, adn taw a mapiya i ginawa niyan sa doniya, na mapiya pn i saada niyan sa akhirat. Number two, adn taw a migiyog kapasangan sa kapagitong siya sa doniya, ogaid a mapiya man i ginawa niyan roo sa akhirat. Adn manan man ikatlo a klasiyan a taw, na adn taw a mapiya i ginawa niyan siya sa doniya, ogaid na roo sa akhirat na titho na maliid i ginawa niyan. Number four, adn manga taw a kapasangan siya sa doniya, na mas kapasangan pn roo sa giyangkai a alkiyamat. Number five timan, ikaisa oto, so manga taw a mapiya i ginawa niyan sa doniya, na mapiya i ginawa niyan sa akhirat, na namba so manga taw a manga mu'min, a mabagr i paritiyaya niyan, a manga inadn a inenggan o Kadnan sa tamok, inenggan o Kadnan sinarigan o Allahu Ta'ala sa tamok, aya niyan maana na mapiya i ginawa ngka sa doniya, na mapiya i ginawa ngka sa akhirat. Tig i manga taw a mapiya i ginawa niyan sa doniya, so manga taw a sinarigan o Allahu Ta'ala sa tamok, na da niyan isingit so tamok iyan ka ginan, inosar iyan saya sa Allah, na anto ba i manga taw anto a kapiya i ginawa niyan sa doniya, manga mapiya i pagadaan, manga kagiya aya on anan na kasangkapan tanan inan. Iganat sa kapangayoma, siya sa wata, siya sa kano kamboawan, kapirak, kambalay sa walay andaw i magadan ka, kapagmasa sa pagaran, atawa ka adn manga asindan ka, atawa ka adn opama na manga ranson ka, na langolangon a namba na namba i kawarisan ka nan siya sa doniya. A di ka talipnda ka so Allahu Ta'ala i mitao sa di ka talipnda so omor ngka. Siya sa akhirat Suratul Qasas. Qala ta'ala, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wa la tabghil fasada fil ardi, innallaha la yuhibbul mufsidin." Akhirat Suratul Qasas. Ikatao o Allahu Ta'ala, so kinatao o Allahu Ta'ala sa tig iyan, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, wa la tansa." Aya niyan maana na ipegken i taman-taman a kapiya na kasimba ngka, kanggalebek ngka kano ibadah, ka para den to kano akhirat ngka. Aya niyan maana na adn manga galebekan tano a para kano akhirat tano. Niya ba opama, kasambayang, kapakineg sa manga symposium, kanggasto sa tamok, ba iyan ngka, na da ka pantiyari ngka, ogaid anto ba i tamok ngka sa, anto ba i para sa kano akhirat ngka. Aya kadtaw o manga ulama, "Al-yawma amalun bila hisab, wa ghadan hisabun bila amal." Sagona, pzambayang ka, pndaawa ka, pphowasa ka, ptarawih ka, pmbatiya ka sa Qur'an, na da matag ka paya, opama na giyanan ngka a balas a ipaganggan o Allahu Ta'ala sa rka. Ogaid anto ba, na anto ba i para kano akhirat ngka. So kinasambayang ngka, anto ba i para kano akhirat ngka. Kinapowasa ngka, anto ba i para kano akhirat ngka. So kinatamat ngka sa Qur'an. Kagiya kami oto, na aya man oto man pitharo o Allah a wa la tansa nasibaka. Aya niyan maana, pakatagay ka i ibadah ngka, pakatagay ka i kanggalebek ngka sa para kano sorga ngka, ogaid na di ka manan tamagak so doniya ngka sa aya maito na lipatanan ngka so omor ngka. Aya niyan maana na pinasabotan o Allahu Ta'ala. Di kailangan o Allahu Ta'ala i taw a aya niyan bo kowan na doniya, akhirat na di niyan kowan i doniya. Di bo manan kailangan o Allahu Ta'ala i taw a aya niyan bo kowan na doniya na di niyan kowan i akhirat. Giyanan a isa a katigan, "Laysa khayrukum man taraka ad-dunya wala li akhirah, walakinna khayrukum man akhadha hadha wa hadhihi." Di kna ko aya ptharoon a mapiya a mama i itagak ini doniya niyan do itagak ini akhirat iyan. Okay, na aya mapiya a mama, aya mapiya a babay, na makowa niyan i doniya niyan, na makowa niyan i akhirat iyan. Aya niyan maana na kowa ka so doniya. Giya kadtaw ni Umar ibn Khattab, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada, wa'mal lil akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Nggalbk ka, pamantiyari ka sa aya kanggiginawa na maogat ka matay. Pamantiyari ka sa aya kanggiginawa na maogat ka sii sa doniya. Okay, na amay ka simbaan ka so Allah, na aya kanggiginawa na amag a misandaw na pagkowa ni Malakal Mawt so niyawa ngka. Namba isa a katigan ni Umar. Kinatao o Allahu Ta'ala sa wala tansa nasibaka minad dunya. Ngin mo sa ninto ba omonan to a inisapa o Allahu Ta'ala a di ngka kowaan a kawarisan ka. Inisapa sa kay kalipatanan ka. Niya ba, di ngka maton sa niya a ayatan, ogaid na aya ngka maton sa Surah Ali Imran. Aya niyan pn a ayatan, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin ila akhiril ayat. Pito timan a kawarisan a taw sii sa doniya na di mapakay a italipandanin ka inisapal o Allahu Ta'ala i di ngka pagitongan i kakowaan ka. Ikaisa na babay. Ikaisa na kawarisan a taw na babay. Na noken. Na amay ka di ka mangaloma sa alang tamok ngka, na aya niyan maana na paganay ron na timbang a sinopak ngka so Rasulullah, ka aya kadtaw o Nabi na amay ka so taw ron ka makagaga dn, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wa man lam yastati' fa alayhi sawm. Amay ka so mangoda na alang tamok ingka makagaga mangaloma, na mangaloma. Na noken, kagiya na osa sa timan a hadis, na namba ghaddul basar, namba i kagkowan a kadopangan, na amay ka madakel i magkaloma. Ino a sagona, sabap sa kadakel a babay. Ka aya kwinta na babay sa doniya, na oman i sakataw a mama na makakaloma sa pito kataw na di kano pamon maipot makakaloma. Sabap sa kano kadakel. Pito kataw i oman i sakataw a mama. Na di pa, na sabap sa kano kadakel o babay, tabiya ngimo tabiya. Na madakel i manga taw a pakandopang. Kagiya na magisambo tig iyan a di ta rgangagita. Na makin iposan tano i rkita kainia. Aya ba, tabiya bo, ngibo-ngibo a tabiya. Madakel, sabap sa kano kadakel, na di pagdon so mama. Emo sa pakat sa plano ka mangaloma na binatay ka. Tig iyan a kami oto, na niya ba, di kena aya masaya bitiyai ka pangaloma, ogaid na oto ba i pd anto a omon a taw. Mapasad oto ka makagaloma ka, na ikadowa omon ka, aya tano ptawag iyan na aya tano oto a wala tansa, nasibaka minad dunya. Ikadowa na wata. Amay ka di ka mbabata, na pangni ka sa Allahu Ta'ala. Tombo, inisogo o Rasulullah na aya pangaloma na babay na talibata. Kagiya ndoken, na antaa i nganin i oriyan a gay a mananggis sa kano ingd, amay ka da mori a totan. Tazawwajul wadudal walud, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Pangaloma kano sa babay a talibata, a talibata, a malimo sa kambata, kagiya na saki man tig o Nabi, na ipagkontes ko so manga nabi, sa antaa i marakel i ummat on, iyo sa giya na hari kiyamat. So ita, na amay ka da wata na taw na antaa i ndoa sa rka. Apiya ngin i kakalimona sa ako sa rka. Na di bo magaga i mismo a wata ngka. Toman to, na isita, na aya ta pangaloma na babay a talibata. Na ngin i pa sa babay a talibata. Na aya nin minto tanda, na aya ron pagilayn a so pamilya. Nginganin i opama na, pamaka, so oto a pamilya, ka talibata bo niyo kasi, innamal usayya bil usayya. Di tayo wari pakay sa manggay. Aya nin maana, na maniwari sa moni babay anto kano katalibata. Opama ngka kasi a tano kano manga loks tano ka. Di man mapakay a itagak tano so manga loks tano sa anda i pakasogat. So manga loks tano, na aya niyan sipat sa babay a talibata, na manoti panintig na malibos i kasangkarin. Aya niyan maana na, isa bento. Na amay ka aya ite waki iya. Na bala man a mataw siyan mamili. Kaya ako no ba niya apa, nalimod. Katawan o si apo ngka. Pakambata si apo ngka sa nggaga 15, nggaga 18. Manga babay, paganay. Bnar ko na mataw mami i manga mama paganay. Ka aya kararaka, apo nami a 18 i wata. Nggaga 15. Tamo paganay, adn pan wata zakat. Kagiya na, kasogoya sa poso wata na, sabap sa kano kabago palitiyan o manga loks tano, na aya ron i kanga, piya wata, pdzakatan iyan. Amay ka manga ngawir, na di niyan ipanik sa walay, taman a di kadzakatan, ka aya niyan ini maana ron, na makatotong kon sa walay. Sabap sa kano gilkiya. Na makasogatan to kano katharo o Allah, wa atu haqqahu yawma hasadih. Olay ka bo niyan oto. Inggay ngka ron so zakatin kano timpo a kinakowa ngka ron. Ko amay ka di ngka inggay na maodap ka di ka makazakat. Aya nin maana na ibaganggel, kagiya na langon a gabek a mapiya na pngganggangan. Niya ba masla inakowa tano kano oto a ilmo. Kagiya na kami oto na ikadowa inan a omon o taw sa doniya kano kinadtaroon o Allah, wala tansa nasibaka minad dunya. Ikatlo a omon o taw siya sa doniya na walay. Nisita na adn walay. Amay ka pagayotan i siya sa agama. Na amay ka mangaloma ka na bago ka pangaloma na adn walay siya sa manga dalpa na manga Arab. Di ka makapangaloma da walay ngka. Kna maya sa kita taman sa pakaporna, odi mon ipedjowara kani ina ni, ngo si ama ni. Ngo kaninto, kagiya makasengga taw na kabagari kapagitong. Ikadowa a sikrito na agama, na kagiya basta ba bo kinain i taw na mabaga i ogo iyan. Na oras iyan. Na amay ka manonowag ka, na amay ka adn oras a penggarampan si panogangan ka, na dawang buwanan ka. Kagiya na kasenggay. Yan na mga setan. Takbir. Isa inan a olo na taw na nasisita na adn walay. Na pantag sa walay niyan manga babay, nan sa hadis, askinuhunna haythu sakantum. O marino siyan sa walay, amay ka makagaga kano walay. Ogaid a di dn manan opama na so babay a pagpowasa, skaniyan i baganggay sa pagpidtd. Ogaid a manga mama manan iyan. Na aya mimongkari niyan sa kayoman iyan na mapiya ko di pasin. Makambalay manan so taw, wala tansa nasibaka minad dunya. Na omon tano i adn manga boawan i kayoman ta. Omon tano i adn korta i kayoman ta. Kaparinan a kasangkapan na so korta, so manga boawan para kani kayoman ta. Wala tansa nasibaka minad dunya. Na antonaa i sii ta i adn pagdaan. Kagiya so pagdaan na makatabang sii sa kano problema ngka. Na ando manga gani ka sa pd ka sa pd pagangayan ngka. Na ando adn manga ills, aya ptharoon a ills, na kailangan na adn opama na manga pinaimoan a taw, adn manga asinda ngka sii sa Islam na kawarisan ini, adn manga asinda anggaga pira ka hektarya, pira ka kilo. Gagaga tano i langon a sktano manga Muslim, na di tano ron marido mamasa sa nanas, manga bowa, manga bowa langon ka adn manga asinda, pira ka ginaral, gagaran area tano. Ha? Aya ptharoon a pamagontol. Ha? Da adn. Ka satiman a lopa, telo timan da di titolin. Ka oman i isa na tontolin i kiyapo nin. Apiya minodo bo si apo nin o ba, na tig iyan kiyapo ba iran ka somba minodo. Pagkiwaan kiyapo ngka, na anto sa Manila i kiyapo ngka. Doon ka sa Manila, ka omi kiyapo. Aya nin maana manga osod sa tiyan, na parinan a kawarisan na adn asinda na taw. Ikanm na adn manga ayam ngka, adn manga binatang. Langolangon a niyan ba, oto i maana na ayatan, wala tansa nasibaka minad dunya. Amay ka mipowasa so taw, na iptangkad o Kadnan kano apoy sa naraka. Sa oman i pagretan ka na 70 ragon. Yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama yawman ba'adallahu wajhahu sab'ina kharifan minan nar." Sa taw a powasa sa kagabian, na itangkad o Kadnan kano naraka sa 70 ragon i kawatan ka kano naraka. Mapasang i naraka, manga osod sa tiyan. Manoto bo ged a pokitan o Kadnan kano taw a pakanaraka, na papatimpawan i dowa timan a inin sa mana ngipn a kamis i kaslaan nin a koto-koto na apoy sa naraka, na di ka timpawan angka on, na sobosobo i otak ngka, na kaligay i ngipn ngka, na kamagkari lawas ngka, sabap sa kano kayawan oto ba a naraka. Ka o di ka pakay a manomparit i taw sa maya pakanaraka ko kna mambo ska, a'udzubillah. Niya ba iyo pandoyan i na aya nin minikawatan amay ka aya kaon na khamsumi'ati amin masira. 500 ragon i pagretan a langit ndo lopa, amay ka aya kaon samantala na di ka makatikatiya na siya sa pat ka oras sa da makasoyong sa rka. Na sosonang iyo kano akhirat, na salangaw siya kano olo o taw. Na amay ka da makadipensa ka, da makapayong sa rka, da makadalong sa rka, na saka minutos bo a kasogat a senang sa rka iyo sa akhirat, na aya nan pembeto, na di kena ating, ka aya penggemaw na logo, ka kopak i olo o taw, amay ka kasogat a senang iyo sa giyangkai a hari kiyamat. Aya kabali a masirong, ikaisa, na so sadaka o taw a manggasto nin sa timpo na bibiyapan. Maya ba i kapagenggay sa bayad ka sa bibiyapan i taw. Maya ba i mapiya kapangenggay sa bayad ka skano manga taw. Sabap makatarawi. Sabap sa kano kinanggay ka sa bayad ka. Sabap makatsambayang sa boksiya kano sa manga dayapana araba. Ka maya ba a timpo na pangenggay siyan sa manga bayad ka. A manga bayad ka a toman i kinapamasa on. Aya mapiya i pagenggay a bayad ka siya. Na anda i pagosa amon, kagiya na tobay rka, kagiya na aya ko koman a tamok, anda i manggasto ngka, na tobay rka, iyo sa giyangkai a hari kiyamat. Aden mama, tig iyan, al-malu mali, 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 mali. Tig iyan tamok anan na laki, laki, laki. Tig o Rasulullah, al-malu salasa. So tamok a tlo timan bi rka on, ikaisa a rka on, wa ma akala fa abla. Langon a kinan ngka, na antonaa i rka, aren ko taan ka sa kamilo, na tadtokaran ka man, ogaid na di ka pasang ka keman, na manga 30 ka minutos, manga sakaoras, na angati ki kagayakin, ka amay ka gamayak, na dawi kano sa toilet a karamolo sa ka. Aya nin maana i olong ka ba ita. Ikadowa, tamok o taw sa kano tamok a kawarisan iyan, na tig iyan a wa ma labisa fa abla. Langon a pamasan ka bagas, manga kasangkapan, manga cellphone, ogaid na langon anto man a gadadagtanan. Wa ma tasaddaqa fa abqa, anda i kanggasto ngka saya sa Allah, na anto ba i mayo sa ka, anto ba i mayambak ngka kano oriyan o kapatay ngka, go kano tamok ngka. Manga loks ta siya kano agama Islam. Mamakotan tano iniya, kagina da aden sabap iyan na langolangon tano na mori tano sa kano Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na aya mapasang a bnar mambo a taw na sakali ka makatndi tayo sa akhirat. Timpo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amay ka magabi na kiyamat, na mori skaniyan sa Madinah ka skaniyan i pagkhotba. Aya nin kaganat tayo sa kano bolakinan na lokigay. Aya nin sabap na ando di mailing o kontra. Kagina amay ka katawan o manga kontra i daw si Nabi, na daw si Abu Bakar, si Umar. Katapikir, kna ba i alalen si Abu Bakar, si Umar, si Usman, si Ali. Na ando mawalo ko na siyan matak, amay ka daw so Nabi. Mingkapang kagina na so Nabi sa lokigay, aya nin kapitan na jamaat ka aya nin tangga na makagkhotba na da mailing o kontra. Na so kapayako niyan na samoga aya niyan matayapas na manga payaw, samoga aya niyan matayapas a ligid a agat, pagkora siyan sa kora. Na ikina okit iyan lokan o ligid o agat. Na nakalbng so koba-koba o kora. Adn sa kataw a sahaba a nakadaw, tig iyan, "Ya Rasulullah, ino na ganggowan a kora ko niya a nakasaki iyan?" Aya maana na nakadampo sa maya Makkah. Aya na taw o Nabi, antaa i kamowa sa mba na makajandit, na so di kamowa na makajandit. Oriyan anto na pinanagiyan o manga sahaba anto a katigan o Nabi. Antaa i kamowa na makajandit, antaa i di kamowa na makajandit. Na aya kinakwenta o oman i isa na tig o pd, kamowa ko ron sa piyaro mo ka makajandit a bon. Tig man o kapr, na di ako dn kamowa ka makajandit a bon. O so mito na mapita, na kinagkapita na minidsa so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan, "Antaa i pn sa kano i minidsa?" Tig iyan, "Saki." Tig iyan, "Ino pn so inidsa ngka?" Na maya, na sabayangan kami sa kano kora nami na katakor na kadampo sa maya Makkah. Na aya na kapitayo, na antaa i kamowa sa mba na makajandit, na so di kamowa na makajandit. Na tig iyan, "Ino na pinggoyan o?" Na tig a sakataw, "Saki na ako ron ko kapakajandit a bon." Na tig a sakataw a diya, "Kinamowa ko ya Rasulullah na piyaro bo, kagina makajandit a bon." Gona so mito na tig iyan, "Bongkay ka kon." Na gona nin pmbongkaya na boyawan a linan. Na nakajandit a ron so da kowa. Minsan kinamowa sa piyaro. Na katii kinajandit a da ron so kowa. Aya na taw o Nabi, "Hadha mislukum yawmal qiyamah." Mambo i manggowan o mama so giyangkoto a hari kiyamat. Makajandit a ron i taw a niya a lobod sa mbayang a powasa. Na kakal ni kajandit a taw a niya a da adn wakat oni, ka mamagijanggal. Makajandit a ron i taw a niya a piyaro i kanggasto niyan sa tamok. Na kakal ni kajandit a taw a da adn tamok iyan a nanggasto niyan saya sa Allahu Ta'ala. Kagina kami oto, aya maana niyan a mamanggowa tanan. Na ikadowa a masaya a katagan a pitayo a kapowasa. Amay ka so taw a kamipowasa na ipapasowat o Allahu Ta'ala so ngaran iyan roo sa kano taw o sorga. Ka siya pn sa doniya na katawan dn i sipat a taw a pakasorga, no katawan dn i sipat a taw a pakanaraka, ka niya so Qur'an a tibyan. Langon a gagaya sa na inipayag iyan. Nginganin i manga tanda na taw a pakasorga. A siya pn sa doniya na pakasorga ron. Ikaisa a tanda na taw a makasorga na amay ka so taw ka adn a mabi sa ngaran iyan, anda i kayabi sa ngaran iyan, na anda i kailay na taw on, na anda i kakin'g sa ngaran iyan kayabitn, na aya sasambotan a taw, na miyanambi mama a mapiya bnar, sobra i kakalimo niyan, sobra i kapiya na payangan iyan, na aya daw o Rasulullah, na amay ka so onto ba a taw ka di zalim, na onto dn ba i lalan a kapagkayorop iyan sa sorga, ka tanda sa makasorga. Aya man a tig iyan tanda sa taw a makanaraka. Na anda i kayabi sa ngaran iyan, na anda i kailay na taw, na nasomoran so langon o taw sa kano kaw a bogabagak iyan. Na amba so maana o kadaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ahlul jannati man mala'a Allahu fi udhunayhi min sana'in nasi khairan wa huwa yasma', wa ahlun nari man mala'a Allahu fi udhunayhi min sana'in nasi sharran wa huwa yasma'." Isa a tanda na taw a makasorga, na anda i kirinat on, anda i kayabi sa ngayan in, na aya sasambotan a taw, na amba i mama nan a mapiya, sangat i kapiya iyan, a di a di mo pagendo o Allahu Ta'ala i omor. Tambo kapiya na payangay na makagendo sa omor. Kagiya na ndoken, kagiya na langon a taw a matosay ka, na indoa ka niyan sa, "Ya Allah, pagendo ki omor a taw a niyan." Na sabap sa kano doa o taw, na anto ba i pakagaga, pedsondol sa kano omor a napasad na sabap sa kano doa o taw. Kagiya na kinasiya tano sa doniya na mana bo niyan kinapag-abroad. Contract bo, aden siya taw a niya omor in, aden taw a niya omor in, niya omor in, aden manan taw a nag-abroad a taw a gon, patay a gon. Okay, na apiya pan patay a gon, inapasaran o kano amon ka, amay ka matoangag ka, na ando mapiya ka, na amay ka isondol in sa 6 ragon, na da pakagaga sa ikanin pedsapar. Sabap sa sekanin i matosay ka, ka sekanin i pedsokay ka, sekanin i natompaan ka. Wa so Allah laysa kamithlihi shay'un. Na so Allahu Ta'ala di ka bo magid, amay ka, aya nin maana na kalinian in so oripn. Sabap sa kano doa o taw, na anto ba i pr a pakagendo sa kano omor o taw, na sabap sa kasompatan, sabap sa kano doa o taw. Kagiya na kami oto, na niya ba i pd sa kano mapiya, kapiya na kapowasa, na pakasowa so ngaran ka sa kano manga taw a aya nin maana na pakasorga. Na ilay ka, sipati ka ni ginawa ngka na. Nginan, aya ka na kiyan tatawanan na kalinian ka niyan, o kapamantakan iyan, ka amay ka, aya tanda sa taw a kalinian ka niyan, na aya ka niyan sa mapiya, na piyapiya ka den ka isa binan a tanda sa seka a taw na kalinian kano Allah, kagiya na kami oto na taw ka na sorga. Ogaid na amay ka aya den marakis a taw, na semo sa katagakan ka, na semo sa galebeken ka, na o di ka tawbat, na inimasar o Nabi, ino ka makatambaling sa naraka Jahannam. Aya saya ko san amay ka makatawbat, amay ka tawbat so taw, na so Allahu Ta'ala, aya nin katigan, "Inni ghaffar liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada." Sakit igo Allah, pati ba mana oripn ko, ghaffar, mangampona, liman taba, sa taw a pagtawbat, wa amana, sa taw a malitiyaya. Kagiya na kami oto, na namba i pd a masaya. Di tano kalinian i logat tano. Tamona taw o Nabi, "Law ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannawna kullu dahri Ramadan." Niya den ba i owan-owan a inipd den siya ba o Allahu Ta'ala so manga. Ino na ba i kabarakatin, apiya ka magaan ka di ka makatog, na kagabihan ka di ka makakan, na di ka padayon o Allah, kagiya na ndoken, so Ramadan na sihhatul badan, makagapiya so lawas. Aya tabiya so dayo a, anan den a dayo a mapasang a dayo. Ogaid na normal bo a dayo, nosan, nagkagaga na Ramadan, anan isa a mama, na gona nin makinegi so Ramadan, na pakatotong sa kano langon o kadosan siya sa kano badan, na pinangni nin sa Allah, tig iyan, "Ya Allah, kagiya na tig iyan ka so Ramadan, na ptonagan in so lang, kagiya na so powasa, na ptonagan in, yazulul haramu fil jasad." Langon a haram a nakaodet sa lawas. Amay ka masoot ka na Ramadan ka powasa ka, na kipeg oto katonag, kipeg ka odos, sabap sa kano kinapowasa ka kano owan-owan o Ramadan. Na tig a mama na, "Ya Allah, sabap kano kabarakat o Ramadan, na pangnin ko sa ika, aden tig iyan sakit ko a pindit." Aya nin maana na wato, na iyamong angka ron, "Ya Allah, apeg a wato niya, di kena dosa ko bo, ka apeg a wato niya, na iyamong angka ron tomonag." Na so Allahu Ta'ala, fa'alun lima yurid, penggalebeken iyan i kalinian iyan. Da pakagaga saya. Na niya ba i masaya, kagiya na kami oto na makasendit tano. Aya ba i sa pogesa. Niya bo ba, o di kena bo Ramadan na kano i kandinimoran tano siya. Entain i manga taw a makagaga a mimod sa maya ba a manga mama a pababar. Katawan i pababatiya sa Qur'an, kinaganat o Rasulullah, kambabaran sa opon sa langit kano kinami'raj. Na bagombaba, na pasad so lima timan a wakto, iniparado, na initotoman o Allahu Ta'ala kano Rasulullah. Tig iyan, "Muhammad, balligh ala ummatika an yakramu salasa." Muhammad, kagiya na tig iyan kambaba akn, aya na tomaw na so Allah, na tao ka kano manga ummat ngka, isampay ngka kano manga ummat ngka i ulama niyan, atawa ka paganatan iyan, atawa ka ikalimo niyan i tlo timan ba niyan. Tenga na tlo timan, ikaisa a ikalimo niyan, na ando paganatan iyan, al-walid, na so manga lokes iyan. Na amba na totoman o Allahu Ta'ala, teni taw a di nin respetoan i lokes iyan, di nin ikalimo i lokes iyan, di nin pipiyanan i lokes iyan, na timbang aya nin sinopak na so Allahu Ta'ala. Ikadowa, initotoman o Allahu Ta'ala kano Nabi, A pipiya nan do ikalimo, al-ulama, na so manga taw a migkataw sa kano agama Islam. Ka oman a bo, tig o Rasulullah, ka da migkataw. Lawla al-alim, oman a bo ka da migkataw, la halakal jahil, na mabinasa dn so manga taw a da sabot iyan. Oman a mambo ka da dato, no ingd, na makaingd so manga taw sa maana a limo a bono-bono, oman i isa na bono niyan i kapir. Kagiya na kamaito, na o da bo man a kawasa, na dowan-dowan ini so taw a miskinan, na o da man a miskinan, na ngin man bo iyan a kawasa. Niya ba pasti maana na limo no kartani niya, adn kawasa, adn dato, adn ulama, adn miskinan. Langolangon a niya ba limo no Allahu Ta'ala. Opama ka ska ka sangkan a inibtad o Kadnan ta ka dato. Na pipiya di ka dn i kadato ngka ka namba i sabapan a kaodap ngka sa sorga. Opama ka ska na siya ka na kabtad ka o manga taw a migkataw. Na o lami ki kataw ngka nan, ka namba i inenggan o Kadnan sa ikaapd a sabapan a kaodap ngka sa sorga. Opama ka ska na kawasa ka, na pipiya di ki kakawasa ngka nan, ka kasabapan iyan a sabap a kaodap ngka sa sorga. O miskinan ka, na pipiya di ka di kamiskin ngka, ka kasabapan iyan a kaodap ngka sa sorga. Ino ka dn oto kalimo. Opama ka da kawasa, na panon so miskinan. Na opama mambo ka da miskinan, na pangoni man bo iyan ka kawasa o da miskinan. Tenga na magadsa ko poyason ka, kagadsa ka istorya sa mikanon, tig ko poyason. Iyan ka manggoya, ska bo ni ko poyas, tomogano sa sapi, ska bo ni drive, ska bo ni magayogan, ska bo ni mamipi. Limo no Kadnan iyan a miskinan, ko da miskinan. Na tenga ini opama na tomogano kano manga ayam ka. Ayam, ayam na niya, inenggan o Allah, na oman i isa, na anda i nambataran iyan na di surrender. Opama ka miskinan ka, na da ka surrender sa basi. Adn pn manga timpo a nggan kano Allah. O di ka di manan, opama na paganggan sa tamok a madakl, na sabay ka rn ka gagayobi niya, kawasa ka gagayobo, dato ka gagayobo, ulama ka gagayobo, ka langon a taw na bagokit bo siya sa doniya. Iyan a taw o Nabi, kun nafsaka fid dunya ka'annaka gharib aw ka'abiri sabil. Aya panggiginawaan na maana tano yapo, na maana tano pzagadzayang. Kagiya na kamaito, pangnin tano sa Allah, kagiya na inisogo o Allahu Ta'ala i kapangni, na aya bo inggan o Allahu Ta'ala sa rktano a makakamal a manga taw na madtanggapratan tano kano agama tano a agama Islam. Namba inenggan o Allah, di kna aya nin maana i adn pd a ogara, di mapakay taw a garedan, kaya kataw ni Umar, la Islam bila jama'ah, wala jama'ata bila qiyadah, wala qiyadata bila ta'atin, wala dustur. Da agama amay ka da ompongan, da ompongan amay ka da leader, da man leader amay ka da panitiyan sa Allah. So manga tamok ko, ano sa kinangin siya, oman i isa, takap-takap on o Allahu Ta'ala, so nakasalinan on sa kano manga trako, na kami kano siya, so kinapagagay no, aya kataw ni Imam Shafi'i, sa koras bo a kapangagi, aya tinomo sa nakasangibo kami kagi, aya kataw o Nabi, sa koras bo a kapangagi, aya tinomo sa kano doniya, na ndo so nakadaan sa kano doniya, pangnin tano sa Allah, i langon a batayowan, na iyonon i awan i bawa o Allahu Ta'ala, sa kano, noron i nakagkiranin, na ndo imbalingan o Allahu Ta'ala sa rktano. So kinagkalimoan o manga kayokasan tano, so manga yokas tano na migkakalimoa. Amay ka makasapd so tagapayaw sa boyaw, pasigkiran iyan so tagabasag sa boyaw. Makasapd so tagabasag sa bitri, na pasigkiran iyan so tagapayaw sa bitri. Mapiya i kinapagoyag iyan, apiya ndo ka kagabian, kakagikan, apiya ndo ka kagabian, na da manggoyan ka, makabotawi ka, awan ka nga gapiyawan a ptonggoyan, da manggoyan i. Sabap sa kagiya na migkakalimoa siya. Kna maya sa kita piyapagkandaron i motor ka bagagaw na pn kamo. Kagiya na kamaito, na niya ba, pangnin tano sa Allah, na iran i kaniyan a oyagoyag. Iran o i kabarakata kaniyan a kinapagoyagoyag. Iyan iyan initabon sa moliyato niyan na mapiya. Katawan i bitiyaran a manga taw paganay, miyadato, o makayoka sa moldong, pangni kaniyan a matowa ka timbang a yokos ko, timbang a sold ko, timbang a yokas ngka. Sagona, ngina ka sambi on, dato, ingati kaniyan a beda pa, ka manga rido ko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.